Namhlanje sise extension 5 esipho sensimbi clinic ngihamba nomfowethu laphana uKakarama Foundation but namhlanje uzobe usichaza ukuthi akaveli uKakarama uvela kuphi uzosho umfowethu i-reason why balana bahlangene nabakwa Department of Health inkinga enkulu yezidakamizwa so bahlangene nezingane but then akaqhubeka sawona emfowethu siyaphila mfowethu igama uthando njengoba ushilo weKakarama Foundation but today ngila zo representing sector the people who are using drug subsector eMpumalanga under NGO sector so silapha namhlanje kuzolontshiwa i-pilot project yamajika so siyabonga kokuqala ku-Department of Health ukuthi ilethele pilot project la amajika azoya khona eklinika ekuza khona ngiyaziphuza ngiyaphuza nje ngelanga mara manje ngingcono ukuphuza siphuza weekend ngisaphuza everyday sekuyayehla lento yonkanuko vele nje ngiyathemba ukuthi mengithole la usizo mangicheck ukuthi yini inkinga yami ngizothela na yipi i-treatment bazokunceda ngizoba right. Le program lena isizelelana mfethu sisuke ekudeni siyayidinga kakhulu sizelana izinhliziyo zethu zivumile sikhathele imizimba yethu sizelana sebemayisimisela sicela ukuthi sincedeke ne-department siyabonga ukuthi sichumelele labantu abafana nalaba siyabonga kakhulu labantu abazosinceda ngalelu dlame selingenelele ebantwaneni bethu emphakathini ngibonga kakhulu kulabo abazosipha usizo. Siyabona laphana i-attendance yabazali nabo-ke abafowethu ababhemayo nosisi bethu at least ngathi ithe ukuphakama kancane ngawe mhlampe ngokuya ngawe khona mhlampe umehluko khona because sekudala ibhizinisi kusebenza ngazo lezi njengalezi ngawe mhlampe khona ngani yakhona umsesemnyama no siyabonga la kancane uma limbili one day so setha ukubonga le private project ukuthi namhlanje yoqhubeka iqale so demand inkulu uthatha 15 I think isilethe out abantu abayi-80-90 abafuna uncedo so ngilaba sazokhomba khona amanye ama-department la abazusho khona ukuthi no assist azo-counter planner we know siyabonga na-social development izamile last show but sisebenza ngento engananamba which is very difficult uncedo nje njenganamhlanje ubonile kufika abantu abangakanani kufuneka 15 last social development ithethe 3 baningi abafuna uncedo kancane so sicela ukuthi if singakhona ukuthi kube nenamba sazi ukuthi balahleleke abantu abangaka ababheka ama-drugs nesizokwazi inamba yabantu kumele bathole uncedo but siyabonga kakhulu and siyabonga kakhulu ukuthi umphakathi uthi urespondile nabo abafowethu labo bangeke bangene ku-pilot project siba-referile to ku-social development nakusanka so siyabonga kakhulu naku-Department of Health na-all media houses abakhona naku-sector. Sijabulile ukuthi bede basincede ngoba nemali yokuba isema-help asinayo sesizame kaningi senza lokhu next namanje asithembe ukuthi batokhona ukuthi abantu athenda siyothemba nasebatile uyakubona siyabonga kakhulu nedi-ke kusinceda kuloko siyathemba ukuthi nidasinceda njengoba nisukumile nani siyathemba ukuthi nidasinceda mala asithandazeni ukuthi labantwana njengoba sinike emadedi batota noma ngeke bede siyathandaza ukuthi bede mikhona ukubanceda babekezele kuze kufike ekugcineni baqhubeke bayaphambili bahluke njengalabanye abantwana. Mangabe khona udinga uncedo utholakala kanjani? Udinga uncedo like we say thina siya-observa sinikeza abantu uncedo siya-facilitator udinga uncedo angayisanka angayi-social development angayikliniki and all other relevant departments because usakhumbula akusithi sonke sokhonekekela ama-drugs nasesontweni kunamakhansela kunabafundisi abamakhansela so asingaboni ngathi i-government kuphela ngeyoncedayo mina ngancedeka ekhaya but ngincedeka ngesontweni so asibeni nama-option because already i-system nabantu baningi and i-system incane so sithanda ukuthi nasemakhaya abazali basithandazele siyabonga futhi nakumasipala wethu wasemalahleni ngezamo yakhe ayenzayo. Attacks! What is your profession?